mi sono sempre russi qua eh ragione oh vai verde eh dacchi vai vai non ti preoccupare ma l'animità è vivo si è stato fermo perché ero russi ma ero merda prima volevo fuirsi ma scusami ma basta una ragazza la fai attraversare ma che cosa basta una ragazza ma sentami a niente e tu stai a sciso e te tu stai dove vai vieni qua su che il bambolino no